Begitu, Ji, namanya juga saling bantu. Gua kira lu bisa benerin sendiri, Rod. Lu ngeledek gua. Rod, gua sama si Odi mau ngajak lu mancing. Gua lagi males, Im. Ya elah, Rod. Bilang ke dari tadi. Gua udah lama-lama nungguin di sini. Gua kagak tahu. Lo udah atuh Pak Haji, Babe jangan. Ojek, Mbak. Iya, sama Bang Ojak aja deh. Sama dia aja, Mbak. Bang Ojak kan narik. Narik, cuma sama dia aja. Kenapa? Dia dari pagi belum narik, Mbak. Ntar kalau nggak dapet duit, nggak jajan. Oh, Abang soto ini. Ayo, Mbak. Iya. Udah? Oke. Bang Cendol. Udah habis, Neng. Lah, itu masih banyak. Cendolnya udah habis. Ih, abang bohong ya. Bohong dosa loh, Bang. Dosa masuk neraka. Emang abang mau lidahnya dipotong-potong? Kok Neng pakai ngomong gitu sih? Ya udah, berapa bungkus? 3. Ya. Mbak, stop, Mbak. Makasih ya, Mbak. Sama-sama. Nah, lain kali kalau misalnya cari ojek, sama saya aja. Kalau nggak ada? Ya kalau nggak ada nggak apa-apa sih, yang mau ojek lain. Mbak bener juga. Bener apa ya? Kalau aku disuruh nunggu tapi mbaknya nggak ada di pangkalan, bisa kerap dong kakiku. Cendol manis dingin. Bang Kasman. Neng Tini. Kok cepet bener datangnya? Buat Neng, abang gak bakal telat. Gombal ah. Bener, abang gak gombal. Iya deh. Ngomong-ngomong, kita ke taman yuk. Tini matiin kompor dulu ya, ke dalam. Iya dah. Assalamualaikum. Rat. Rat. Ah, nggak kedengeran atuh be sama si Haji mah. Udah naik. Rat. Tolong anterin saya jalan Rawa Bebek ke rumah pacar saya. Bang, ojek. Mau kemana? Ke Gang 10. Min, belum bawa? Lah, kan giliran Bang Ojak. Mimin kan udah. Kali lu mau nambah? Bang Mimin makan apa pakai nambah? Apaan tuh? Keran air. Lu ngapain? Maaf, Be. Maaf. Tinggalin aja lu. Maaf atuh, Be. Masuk, Rat, masuk. Kok lama, Neng? Tini tunggu toran penuh dulu, Bang. Abang sampai disemutin nih. Abang marah ya? Enggak, Neng. Emang kita mau kemana, Bang? Kan tadi abang udah bilang kita mau ke taman. Ayo deh. Ayo. Bang, ibu pulang. Terus kita gimana ini? Maaf ya, ini nggak bisa ke taman. Udah? Belum. Lah, lu ngapain kemari? Lu bisa betulin keran gak, Im? Kagak. Lu nih? Ele-ele memangnya kerannya kenapa atuh, Ji? Bantuin gua kalau lu bisa pasang keran. Bilang atuh dari tadi. Let's go. Baksonya enak ya, Bang? Iya. Abang mau nambah? Kagak. Emput mau nambah ah. Bang, baksonya satu lagi ya. Iya, Mbak. Satu bikinin dibungkus. Bungkus ya? Iya. Bang Udin nggak seneng ya nemenin Emput makan? Senang. Kok dari tadi nggak ada senyum? Untung ada lu, Di. Ele-ele nggak apa-apa atuh, Ji. Namanya juga saling bantu. Gua kira lu bisa benerin sendiri, Rod. Lu ngeledek gua. Rod, gua sama si Odi mau ngajak lu mancing. Gua lagi males, Im. Ya elah, Rod. Bilang ke dari tadi. Gua udah lama-lama nungguin di sini. Gua kagak tahu. Olo-olo udah atuh Pak Haji, Babe jangan ribut ah. Lu sini aja, Di. Tadi gua dibawain pepes ikan emas sama sepupu gua. Lu doyan kan? Olo-olo ya iya doyan atuh, Ji. Lu kagak ngajak gua, Rod. Lu doyan juga ikan emas? Masa iya gua kagak mau? Mau lah. Mbak. Ada apa ya? Maaf mau nanya. Nanya apa? Kalau Jalan Kembang Raya di mana ya? Saya nggak tahu, Mas. Bang, sudah, Bang. Ya, Mbak. Berapa? Jadi 50 sama yang dibungkus, Mbak. Ini, Bang. Udah biar emput aja, Bang Udin. Kagak apa-apa. Pak, maaf numpang nanya. Kalau Jalan Kembang Raya itu di mana ya? Kembang Raya berapa ya, Mas? Waduh. Kalau nomornya saya nggak tahu, Pak. Yang saya tahu Jalan Kembang Raya, rumahnya Mbak Keisa. Oh, Mas di situ kan ada puteran. Mas puter balik, ambil kiri, lurus terus sampai pertigaan, Mas belok ke kanan. Nah, pagar warna hitam itu rumahnya Mas. Belokannya masih banyak nggak, Pak? Enggak, cuma dua, belok ke kiri sama belok ke kanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ini baksonya. Makasih ya, Put. Iya, Emput sekalian pamit pulang ya, Nyak. Kok lu buru-buru amat? Nggak apa-apa, kan Bang Udinnya juga masih mau kerja lagi, Nya. Iya dah. Bang, Emput pamit pulang ya. Iya. Din, lu anterin si Emput. Nggak usah, Nya. Emput sendiri aja. Jangan, biar dianterin si Udin. Nya kenapa sih? Kan Emput mau jalan sendiri. Lu anterin? Iya, Nya. Emput pamit pulang dulu ya, Nya. Iya, Put. Hati-hati ya, Put. Makasih, Nya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Cari siapa ya, Mas? Apa bener ini rumahnya Mbak Keisha? Iya, mau nawarin apa ya? Oh, maaf Mbak, saya nggak nawarin apa-apa. Saya bukan sales kompor. Terus mau ngapain nyari Mbak Keisha? Saya mau balikin dompetnya. Saya tadi nemu di jalan. Ya udah tunggu sebentar ya. Iya. Bang Udin, tahu nggak? Tahu apaan? Hari ini Emput seneng banget. Emput senang kenapa? Emput ketemu sama Bang Udin dan ditemani makan bakso. Iya. Lain kali kita makan lagi ya, Bang. Si Mas mau cariin saya. Iya Mbak, saya mau balikin dompetnya. Iya, kemarin saya pulang kerja, naik bis, dompet itu hilang. Oh, mungkin dicopet kali Mbak. Bukan mungkin lagi, emang dicopet. Duitnya nggak ada, tapi ada KTP sama ATM. Kok kamu tahu? Saya cuti kerja, habis bikin KTP sama ATM baru. Berarti ini KTP sama ATM-nya nggak berguna dong? Ya udah, ini KTP, ATM sama fotonya untuk saya aja. Dompetnya untuk Mas. Makasih ya udah ngembaliin. Yaudah, kalau gitu dompetnya buat saya aja, Mas.